วัสดีครับนะครับอยู่กับโมโนวีดนะครับผมกับการที่หายไปประมาณสักเดือนครึ่ง นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเล่นผาดไม่ใช่เล่นผาดเล่นเดียโบไปซีซั่นหนึ่งก็ตอนเปิดซีซั่นก็จะอัดแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับผมก็สนุกดีนะที่สำคัญคือช่วงนี้เกมก็ไม่ค่อยมีเกมที่น่าเล่นขนาดนั้นด้วยนะครับบวกกับรู้สึกว่าเกมบางเกมก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่าง Division 2อะไรพวกนี้ แบกเกมกันแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับผมก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะก็เล่นเดียโบไปประมาณช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีแต่มันก็ไม่ได้แบบเบื่อมันไม่ได้น่าตื่นเต้นด้วยนะครับผมก็มาเจอกับโมโนวิดอีกครั้งนะครับผมในวันของ ExileCon เนาะวันนี้แต่ที่จริงอ่ะมันเปิดมาตี2:40วะแต่ว่านี่ก็8 โมงเช้าแล้วนะครับผมนะก็มาดูย้อนหลังนะครับแต่ว่าที่มันยังไลฟ์อยู่นะเนี่ยตอนเนี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวน่าจะมีคนมาสรุปแหละนะครับยังไงก็ดูไปพร้อมๆกันเนาะคลิปนี้อาจจะลงสักช่วงเย็นนะครับผมนะแล้วก็ห่างหายไปนานนะครับผมช่วงนี้ก็ทำงานก็มันไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะก็แต่ก็เล่นอยู่เกมพวกนี้เล่นอยู่นะครับไม่ได้ทิ้งเท่าไหร่แต่ว่าผ่านเนี่ยหยุดไป2 เดือนนะมั้งเพราะว่าอยากรีเซ็ตนะครับถ้าเล่นมันบ่อยๆเกินมันจะไม่สนุกนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปตอนที่มันเปิดเลยนะครับผมข้อดีของ YouTube มันคือคุณสามารถดูย้อนหลังได้ into that. But for the moment, folks, how are you feeling? โอเค Excited, Mathel? Yeah, I am super nervous. ฉากแรกมาสตรีมเมอร์มี But then, of course, been happening the past 4 years. แมทธิว Yeah, it's ยังไปฟังมันบ้าง still know you and But I just like cut him off at the knees. So รีสอร์ท once. excellent. ตัวเนี้ย You, Noogie? แทบจะเป็น And as Mathel, แทบจะเป็น pretty nervous. เขาเรียกว่า PR ของผ่านแล้ว But we're joined with so many. Just บอส love that. ต้องการบอส Together. Last, they're opening up the balcony seats, and I'm already starting to. โอ People เค started coming in. งานจัดที่ออสเตรเลียนะครับผมนะ คนมาเยอะใช่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีงานแนวนี้ And เท่าไหร่ taking the นะ seats and ก็ feeling หลั a little bit of a crowd here. Hi guys. So, GG be pretty Pumped for it because you I love just know there's been so much like working on and that they're just ready to reveal. Like, yeah. The like closed there's no way doors. there's Tiny, just those little too. But it was like there was so much in that we already seen. Like we started seeing things like new class models at least, possibly New class. classes. I don't know. What do you guys? เริ่มเดาแล้วไม่เอาดีกว่า too hard. คือผมรู้สึกว่ายิ่งนั่งฟังแล้วพวกนี้มันดูสปอยกันไป all gone, guys. ไปเรื่อย Not head ๆ18 decoration. แล้ว It can be good and satisfying to have. เดี๋ยวค่อยมาสรุปได้พวกเนี้ยไอ้พวกบ้านเนี่ย I think Really go into this component. เอาเนื้อดีกว่า I very enjoy. The end game. เอ็นเกมอ่ะเอ็นเกมได้ยินคำว่าเอ็นเกมอีกแล้ว Bosses and then the Uber บ bosses. อส Would just love to see a nervous Chris Wilson up on stage. Yes. Kid Wilson, It really nice. Yeah. Just times that you did. อือฮึมันชัดได้แค่ไหนวะสุดๆเลยได้ไหมโอเคพอดีผมเปลี่ยนจอใหม่นะมันเป็น1440นะครับผมนะไม่รู้ว่าอัดแล้วมีปัญหาอะไรไหมแต่ว่านี่ถ้าใครตื่นมาก่อนหน้านี้ก็ดูไปแล้วนะสงสัยนะดูก่อนผมอีกนะครับผมอยากดูความไฮของคนในงานว่าเนี่ยกิ๊กๆทั้งนั้นนะไม่ใช่แบบว่าเด็กนะผมพูดเลยนะผ่านนะดูดิแม่งคนแบบว่า30อัพในสัตว์ พูดตรงนี้นะคนเล่นผ่านนะไม่ใช่เด็กนะครับผมบอกไว้ก่อนเด็กแก่ทั้งนั้นอะ ExileCon นะครับผม
5 นาทีแล้วนี่อัดมา5 นาทีแล้วยังไม่ได้ดูแต่ว่าผมขี้เกียจไปดูหน้าช่อง IGN เลยพวกนี้เดี๋ยวมันสปอยตัวเองมันไม่ดีวันโอเคมาละเมื่อก่อนเคยดูสดอยู่นะรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เอาละหลังจากนั้นนอนดีกว่าใครมาคิดไม่ใช่นี่ How's it going? Perry in here. คนพัฒนา And welcome to ExileCon! Thank you all so much for joining us here in New Zealand. It's quite a journey. Thank you guys for joining us online. It's going to be a fantastic show. So you guys want to learn about what's coming up? ก่อนหน้านี้เขาแข่งนั่นกันด้วยนะถ้าจำไม่ผิด Oh, you do? ก่อนที่จะมานะ Me too. Yeah. Well, before we get to the people that are best to deliver that information, before we get into Path of Exile's wonderful future, let's take a moment to go over all the wonderful things we have already experienced in Path of Exile. Let's take a moment to check out Path of Exile from the past. อ๋อประมาณว่าคลิปสมัยก่อนนะครับ ไอ้นี่ช่วงเบต้าที่แบบว่ามานั่งตีกันช่วงนั้นยังไม่น่าเล่นนะเกมมันยังไม่น่าเล่นมันยังเป็นช่วงแพท1จนปี2013เวอร์ชัน12013ยังไม่น่าเล่นมันก็พอเล่นได้จนในที่สุดเวอร์ชัน2ออกมาถึงคนจะเล่นนะถ้าจำไม่ผิดนี่ติดที่นั่นเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยที่เกเรน่าเอาไปลงถ้าจำไม่ผิดนะยุคนั้นนะ 2.3 นะ 2.4 แล้วก็ตอนเอ็นเกมจริงๆมันจะเป็น3แล้วนี่ยังไม่เล่นเกมนะแต่มีแมปแล้วถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยเวอร์ชัน3นี่แหละเวอร์ชันปัจจุบันแต่ว่าถ้ามาเวอร์ชันหน้าก็เวอร์ชัน4แล้วนะนี่บอสอูเบอร์ตัวเล็กเสือนี่ 3.2 ว่ะอ๋อพีระมิด 3.3 เมือง 3.4 เมืองนี้เคยเล่นนะตอนเกเรน่าอิมพีเรียล 3.5 เนี่ย 3.6 แพทนี้เหมือนจะเอาออกไปแล้ว3.7 อันนี้ยังอยู่นะครับผม 3.8 เสา 3.9 3.1 เนี่ยจริงจังแล้วเริ่มตอนหลังแล้วผมเล่นบ่อยนะ มันอัปเดตบ่อยหลัง3.11 แล้ว 3.12 ที่เดือดสุด 3.13 นี่แหละมันนี่ก็3.13ครับมันนี่3.14 ไม่3.14 นี่ฟื้นจะจัดกัน3.15 นี่เหนื่อยเลยโดนเนิร์ฟจัดเลย16กลับมาดีนิดหน่อยนะครับผม17เพิ่มบอสมา2ตัวใช่เป็นปีใหม่ตอน17ยังไม่น่าเล่นขนาดนั้น19ยิ่งหนักเลย18 19 20นี่แหละกลับมาเล่นอีกรอบของเซนแล้วก็21เนี่ยแล้ว22 22พี่นี่ Exile 1 Act 1 ถือเลยนะเหมือนเดิมเลยเกมไม่ได้ต่างนะจริงๆเปลี่ยน UI แต่ว่าทำไมมันมืดเปล่าวะรู้สึกเหมือนกัน
เกมแม่งมีคอนทราสต์สูงไงเขาบอกว่ามองไงแต่ที่จริงไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพของตาลุงมากกว่าแต่ว่าถ้ามามองก็ดีนะถือคาถาไปเลยอะไรแบบนี้อ่ะตัดคิดวิสัย คนหัวล้านแห่งปีเดินมาด้วยความเป็นแบบ LGBT นิด Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. ๆทำไมหน้าอ่อนแอนจังวะรู้สึกแปลกๆเลยยังไม่ตื่น Welcome นะ to ExileCON2023. It feels like just yesterday that I was here on stage at ExileCON2019 announcing Path of Exile 2. ตื่นเต้นเนี่ย Since then, we have worked tirelessly on the content we're going to show you this weekend. To everyone here in person, thank you so much for coming out to join us. It honestly feels so good to know that people love Path of Exile so much that they fly across the world to come and celebrate it with us in person here. I really hope you have a great trip and make the most of your time in New Zealand. Our last ExileCon was a magical experience and we've tried to go above and beyond in every way this time. ไม่บัฟ If อ่ะ you're tuning in online to watch the live stream, thanks for joining us also. I ผมยังสงสัยมันอัปเดตมา6 กิก to เว้ย ensure you have the full ExileCon มัน experience. เล่นได้เลยป่ะ We have made sure to include every talk and session as part of the 2-day live stream this weekend. หรือมันแค่อัปเดตไอ้นี่เฉย Twitch drops ๆพว are ก enabled for maintenance live ข้างล่าง stream, but if you're here in the audience, เพราะว่า you'll ถ้าเกิด automatically จะ get maintenance ข้างในมันจะต้องลบนู่นลบนี่ไง code in your swag bag, so no need to stream it from your phones while you're watching. You'll also receive the attendee-only ExileCon 2023 hideout. We have so much to share with you this weekend, and let's just get right into Path of Exile 2. I'd like to introduce Jonathan Rogers and Mark Roberts, game directors of Path of Exile 2. เป็นหนึ่งไม่กี่เกมนะที่ยังใช้แพชชั่นในการทำงานนะครับแล้วก็สถิตินะครับส่วนใหญ่นะสองอันนี้ Hey guys. While Chris has been running Path of Exile 1, Mark and I and over 100 other developers have been hard at work on PoE 2. And honestly, the project has become much bigger than we expected when we announced it in 2019. อ๋อจนทานคน It's been ทำ almost ตอนหลัง 4 years since then. And so it's about time we showed you what we've been working on. เฮ้ยมึงโชว์ผ่านเอร์กาย2ไปก่อนนะ Oh, hang on. Okay. Sorry, I forgot. Okay. When we announced Path of Exile 2 at ExileCon 2019, we told you guys that we were releasing it as an expansion to PoE 1 and that both campaigns would be playable in the same game client with a shared endgame. But PoE 2's scope has continued to grow and grow, and it's far more than just an expansion. Grow of the and new grow. campaign. It is entirely new monsters, skills, mechanics, classes, everything you'd expect from the next generation of action RPGs. Not to mention revamps of most of the PoE 1 League content. This thing is just freaking huge. There was a point when we realized that our plan to replace PoE 1 with PoE 2 would essentially be getting rid of a game that people love for no real reason. So we made a decision. Path of Exile 1 and 2 will be separate with their own mechanics, balance, endgames, and โอ links. เมคานิกใช้ But เม it's คานิก still เดี a ยวกัน shared platform. Your microtransactions are available across both games. Everything you've Microsoft ever purchased or will ever purchase in the future will be transaction usable in both games unless it's ใช้ hyper-specific to the แบบ content เดียว of กั one น of them. You can't transform into a bear in PoE 1, so a reskin of your bear form isn't going to work. But you absolutely can equip the awesome armor set that you got and use all your stash tabs. ผมอยากได้แบทเทิลพาสมากกว่า I'd ตอน love ห to ลัง show อะ you a เพราะ live ผม demo รู้สึก of ว่า some of the stuff we've been working on. PoE 2 has come a long way. ซีซั่นอะขี้เกียจ Mark เล่น is gonna เล่น manage แล้ว to เก็บ see. Hopefully it doesn't die. It is a live gameplay demo after all.เล่นให้ดูเลยอะ All right. The gods caused all this, you know. After Oriath was destroyed, I traveled, searching Surprise for na niya. answers. Everywhere I went, the same divine devastation. It must end. I will end it. And no exile will stop me. วิสเซอร์เรนเจอร์ไอ้เหี้ยเหมือนพูดแบบไอ้มีเฮ้ยชาโดว์เทมพราเหรอ what
อันเตอร์อ๋ออันเตอร์ซอสเซอร์อ่ะฮะเมชเนอรี่มองใช่มองกิ่งดูอิดอ๋อนี่คือคลาสใหม่ใช่ไหมแอนเซนซอรี่ใหม่หรือว่าคลาสใหม่ไปเลยวะยังสงสัยอยู่ไพโซโนอู้บล็อกเวทที่เกมมันไม่ต้องอธิบายเนื้อหาอะไรมากหรอกผมว่าการทำเกมมันไม่ได้ยากเลยแต่มันใช้เวลาในการที่มันนานอ่ะมันใช้เวลาในการออกแบบมากกว่าความรู้สึกแล้วก็การออกแบบไม่มีให้มีบั๊กอ่ะไปเรื่อยๆมันใช้เวลานานมีคลาสใหม่ถึง5 6นะDistin in Roman 600 มอนเตอร์100 บอสเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย80ไอ้เหี้ยกูเกลียดมากเลย36เลยรอบนี้ฮะ 700อีกเวไตแอนมัสมอไอ้เหี้ย มึงยัดทุกอย่างเลยอ่ะก่อนรู้สึกว่า No matter the cost. ชอบไออันดีไซน์นี่เหมือนกันนะเนี่ยผ่านอันไฟฟลอนตั้งใจทำนะตั้งใจทำหลายๆจุดผ่านคลาสใหม่เลยนะผมงงเหมือนกันตอนแรกนึกว่าไม่ใช่คลาสใหม่มีคนในห้องผมบอกว่าเฮ้ยมันคือมองตอนแรกอ่ะผมก็เฮ้ยมันมองจริงเหรอ Your turn now. Welcome to Path of Exile 2. We'd like to start off by showing you some of the gameplay of Act 3, one of the 6 acts in PoE 2's campaign. We're starting here in the jungle depths. Act 3 is set in the ruins of the Vaal civilization, which fell thousands of years ago. Jungle has taken over their former once great cities, and we'll be exploring it using one of the 6 new power classes called the Monk. นี่ผมดูรายละเอียดมากกว่านะ In PoE 1 we had แสงอะแสงของเกมมันมืดแบบมืดจริงจังเลยรอบนี้ We realized that many of the new skills that we were trying to design just didn't really fit thematically with the เฮ้ยส existing กิลใหม่ classes นะ that we สกิล have. ดันนะเมื่อกี้ Being a spellcaster with a bear form makes เห็นไหม sense ส just กิล for ใหม่ an event, นะ but it just doesn't really sound like something a Templar มอง would do. We realized that since we had new mechanics for every attribute มอง combination, นี่คืออยู่ it ใน actually made ใน sense ต to ระกูล design แท a ม new ผ้า power ไหม class อยาก to รู้เหมือน avoid กัน to explore the new themes. ต้อง In ดู PoE 2, every attribute combination has 2 classes associated with it. Strength Int has the Templar or the Druid. On Dexterity, you have the Ranger or the more spear-focused Huntress. อ๋อ On Dex Int, you have the Shadow and the Monk, which Mark is playing here. Shadow and the Monk Each class has its own 3 อ๋ออยู่ใน ascendancies, ใน which ของ further Shadow specialize เหร the อ class in a way that only that class has access to. But they both start at the same location on the แสดง passage. ว่าหนึ่งในอาชีพ The question หนึ่งอา was ชีพ there are มันจะมี often two อีก variants อาชีพ that หนึ่ง go with อยู่ the ด้วย class. But of course, this is PoE. You can still mix and match anything to your heart's content. อยู่ใน Shadow ตัวเนี้ยแสดงว่าต้องเล่น Instinct อ๋อไม่ใช่ Index ใช่ Index Looks like we've come across the boss for this area. In PoE 2, every area of the campaign contains a boss of at least this difficulty. That's over 100 bosses to fight as you make your way through the campaign, and they all have unique เหมือน mechanics. ลิงใน Dark Souls อย่างนั้นนะมีติดฟีดด้วยประเด็นน่ะ As you've been watching from Mark fighting here, you probably noticed that melee combat in PoE 2 is a very different feel than before. We've done a lot of things to add mobility to combat. Practically every melee skill in PoE 2 has some kind of movement built into it. But the Monk in particular is a melee fighter who specializes in mobility over brute strength. ต้องเล่นสายสติงได้ด้วยสายสติงอินใช่ป่ะใช่เอ้ยอ๋อเล่นเด็กอินได้ด้วยอ๋อเด็กสติงต้องเล่นได้ชาโดว์แต่ว่ามันต้องติดอินมาอยู่ดี As Mark has been playing, you might have ยก noticed เว้น these เขาจะ blue ปรับ markers พาส over ซีฟ the ใหม่ enemies. ถ้าเกิดมันอยู่ด้านขวานะนี่คือชาโดว์ฮะ Whenever แต่ an คือ enemy มอง has a blue indicator over it, ผมก็ it means the แปลกใจ boss is ว่า more ที่มี likely to power kill or skill harm.
Successfully executing the cull will give you a เห็นไหมเมื่อกี้ตอนสายฟ้าออก It's an อะ important skill for the monk since many of his skills เอ interact with อ power charges. power One of the great things about the power skill ไอ is เนี่ย that it is power able to เนี่ย dash หาย forward, which makes it much easier to target the skill right at the point where you need it. We've done a huge amount of work in PoE 2 to make using มันเหมือน skills มอง like แบบ Spear มอง Assassin ใน RO อะที่มีลูกแก้ววน accidentally อะ targeting slightly off the monster, the skill will แต่ไม่ automatically ต่อย move นะ on to the ไม่ต่อย cullable target, and it will even do a small amount of pathfinding around obstacles. We really want to make sure that when you've got an opportunity to use the skill, nothing is อยาก going to เห็น get in ของ your โม way. เดลเลอร์เลยอะ One of the once you have some เพิ่มมาอีก charges, เท่า you ตัว can แสด get ง some ว่า skills to อาชีพ power อะ up. ปกติมีอยู่ Great follow-up 7 ใช่ไหม is Falling Thunder. Falling เอ Thunder อ 7 without a power charge just เพิ่มมาอี creates ก a 7 relatively small lightning AoE in front of you. เห็นไหม But if you do it with power power charges, power it turns into a ลูก pack ลูก clear แก้ว with a power large หายไป number of extra projectiles. One thing to notice here is that, like almost every melee skill in PoE 2, Falling Thunder has a little bit of extra movement built in, just in case you need it. เดี๋ยวนะ Use the skill คือ within ผม range ยังส and ง use สัย it to นะ flip ถ้าอย่างเนี้ย in มึง place. ต้องบัฟ But use it at a larger range, and your character will move forward while เมลี executing, มานะ into position without any time penalty. ถูกไหม In PoE 2, you also get a short period to redirect your target. Notice how you can start the skill facing one way, then whip the mouse sideways to land the skill in a different direction? นั่นไง Now, in อ๋อ order to get power charges, you're going to first need to get some lower เป็น life หนึ่งใน monsters ส into กิล a ที่ลักษ cullable ณะ range. คล้ายๆ ไอ้ You've got a few เทค options ไอ้ if you ของ want. If you want to charge right in, สายตีอ่ะ ที่มัน Whirling Assault is แยก great. แยกเป็นหลาย Doesn't ๆ สาย do much damage per เทคนิค hit, ว่าผมจะ but ไม่ it covers a lot เทค of โอนิก ground. And notice how you ส can แลม zoom อ่ะ in as you do it. ที่ถ้าเกิดมี Generally speaking, you never lose มี control of your character in เผา PoE 2. ไอเนี่ย ลูกแก้ว Make a turn at power the อะ right ลูก time, แก้วแดง get อะ a couple of extra hits on the monsters, มันจะ get แตก them ไป a great เรื่อย deal ๆ แต่เนี่ยมันจะเป็นประมาณลักษณะว่า ถ้ามีลูกแก้วฟ้ามันจะแตกโปรเจกต์ไทล์ไปเรื่อยๆ สายฟ้าโอเค คล้ายๆกันอยู่ โหลดเหมือนกันเด้ไอ้เหี้ยทุกอย่างเหมือนกันเกมเดียวกันเลยแหละ With a Val built the various constructs that they แค่เปลี่ยน provide UI to power เปลี่ยน civilization. ลักษณะไอ้ว่า This is a find. เฮ้ย A Baal ruin that hasn't been ไอ้ looted. เหี้ยในเรื่องน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ Nobody's been in here before. One useful feature we've added is the ability to call in NPCs to where you are to give you more information or help you with quest objectives, rather than always having to go back to town. In this case, we've called in Alva to find out what to do. This mechanism. If power Power with a with small small soul soul. core, it could open that door. There should definitely be soul cores somewhere around here. They had to That's power these over, constructs that's somehow. As Alva just said, we need to find a small soul core to open this door. Let's explore. If you want to shave off some life without getting too close to some of the more dangerous monsters, a great option is Wind Blast. Wind Blast also doesn't do too much damage, but it keeps enemies back. The closer they are, the เหมือน faster สกิลโอ้โหนี่แล้วสกิลเก่าๆล่ะอย่างสวีปอะไรพวกเนี้ย the ที่ bigger แบ the น enemy แบ็ค is, แบ็ค the less they'll be pushed back. So back trying to enemy push back some to giants นี่ is ได้ very อะ effective. อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะแก้ไหม เพราะว่าถ้าไอ้นี่มัน And ดัน there's ได้ the ข soul นาดเนี้ย core. Let's get back to the door. มอนอ่ะรู้สึกว่าเป็นกองเหมือนเดโบไหมไม่เหมือน ยังมีเป็น POE แค่มันน้อยเฉยมอนช่วงต้นเกม Consider me impressed. I'll keep investigating in here. Bring me in if you find anything else. Now, if you need to defeat tougher enemies, it might be time to break out some of the ice skills in the monk's arsenal. Glacial Cascade creates a wave of ice that moves slowly in front of the player. It's pretty ineffective against fast-moving monsters, Ice because most skill. of the damage occurs right at the end of the wave. And so a lot of monsters will just ความรู้สึกผมมัน walk เหมือน right ประมาณ by. ว่า If you ใช้ find a ได้ way ประมาณ to make monsters stop 3-4 in ส just กิล the right ใน place, ตัวห they นึ่ง can be very ที่ effective. เน้นได้นะ In order to do that, you're probably going to want to freeze some แต่ monsters. ผมกลัวว่าแต่ละส Monsters กิล are มันจะ few สุด different tools สุด to do ได้ this. ขนาดไหน เพ A ราะ fairly POE option- อ่ะ a fairly simple option is to get ตอน right in ภาค the หนึ่ง monster's นะ face with Ice ส Strike. กิลเดียวสุด Ice Strike doesn't do too สุด much ทุก damage ทาง in the first two hits. หรือไม่ก็ Attack แค่ three 2 ส times กิล in อะ sequence and you can get 2 off ส the เต็ป combo, ส but กิล it's a much เดียว2 ส higher เต็ป chance to freeze. 2 สกิล Get in there with the 2 สเต็ป freeze, roll back, and finish the จะไม่ job ค่อย with Glacial ไม่ค่อย Cascade. 3 สเต็ปมันจะสู้หลัง Now, ๆไม่ได้ remember how Glacial Cascade is that extra ทีเนี้ย damaging spike at พอ the เป็น end? พาร์ท If you hit a Exile 2 frozen ใช่ไหม enemy with that spike, it shatters the ice on the enemy ส and กิล does a หลาย ๆ ส devastating กิล amount of แล้วมันห damage. ลาย ๆ สเต็ป This เนี่ย is a really great combo มันจะ against สุดไหม monsters, ตอนหลัง as เก you'll ม see later. น่าสนใจเหมือนกัน Oh yeah, and I've just been casually mentioning rolling around. Did I forget to mention เขายังไม่ that เราดู you can dodge roll พาสซีฟ every ที turn? นะตอนเนี้ยผมอยากเห็น Press พาสซีฟ spacebar ทีมากกว่า anytime to นะครับ roll. ผม There's อ๋อสามารถโรลได้แล้ว เฮ้ย there's no cooldown and no limitations. เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ไม่ต้องมีเลยไอ้เหี้ยกูดาว So you don't get stuck on anything.
กิ้งได้แล้วรอบนี้เนี่ยกิ้งได้แล้ว When you dodge roll, you're not invulnerable. If something hits you, you're going to feel it. But most things aren't going to hit you. And that's because while you're rolling, projectiles and melee strikes will always miss. You'll have เฮ้ย to roll out of the way. หลบดิจิตอลเหรออันนี้หลบดิจิตอลนั่นแหละ Swinging a sword or throwing a fireball is going to ภาค miss. ที่แล้วมันยังกิ้งไม่ได้ Now, another important function of dodge roll is it lets you cancel out of any skill at any time. This makes it so you don't feel แส like ดงว่ามีส stuck กิล during ที่ long เกี่ยวกับหลบ animation ด้วย when แต่อย่าง something's about to hit you. เนี่ยมันเหมือนดักโซขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ย Skills with longer attack and cast times play. And เกลียดนะ makes กู dodge เกลียด roll นะ a very จริงๆ reliable ไม่ใช่ดี and นะ effective way to avoid attacks. So that's one way to get out of the way of damage, but the monk specializes in mobility, so it makes sense that he would have some more. Wave of Frost is one of our new attacks with a retreat built right in. You move backwards and throw out a cold attack with a significant freeze. A great thing about this is that it puts you at a good distance to follow up with a glacial cascade and do a whole pile of damage. แสดงว่าสกิลเดิมสู้ไม่ค่อยได้นะอันนี้ดูมอนเนี่ยค่อนข้างโหดอยู่ค่อนข้างโหดอยู่นะมอนอะช่วงต้นนะช่วงต้นนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นเวลก็น่าจะขึ้นได้ระดับหนึ่งผมว่าแค่ตอนนี้ที่เขาเล่นเนี่ยเขาจับโชว์สกิลที่มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นมันต้องมีสกิลสักสกิลแหละที่หลุดเมตามาอีกแล้วเข้าใจAnother skill you can use to get some extra freeze is Shattering Palm. Shattering Palm is a palm strike that puts a small ice bomb on the target. Kill or deal enough damage to the target and the bomb will explode, doing some damage and a significant freeze. It's a great option against bosses where the wave of ice might not be enough to get that freeze off. But you really want to get, but you still really want to use Glacial Cascade to get the damage bonus. น้ำแข็งแตกสวยมากเนี่ยเท่ดีนะจริง The final skill we're going to show you today is Flicker Strike. It's a monk skill and another skill that consumes power charges. มังสกิลอ่ะ If you've played PoE1 before, you know what to expect. เฮ้ย It's a great finisher for tough boss fights if you were able to get some power charges beforehand. เฮ้ยเรารู้กันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เรารู้กันใช่ไหมไอ้เหี้ยสกิลอะไรเรารู้กันนะแต่มันแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆเมื่อกี้แค่อาจจะ make modify ใหม่น่าจะถึงประมาณบอสเนาะที่เขาจะโชว์บอสของแอคหนึ่งแอคใดแอคเนี้ยนั่นแหละแค่น่าจะตัวนี้ครับ Here we have Blackjaw, former overseer of the Mechanarium. When the Val fell, he was turned to stone and now guards the area. อ๋อมันหลบได้จริงมันมีไอเฟรมแล้วรอบเนี้ยไอเฟรมไอ้เหี้ยมึงมีไอเฟรม All the tools on the monk's arsenal, especially the combo of freeze. มึงมีไอเฟรมไอ้เหี้ย Now, if you're a PoE1 player, you might think you can't rely on freeze because there's so many bosses that are immune to it. But in PoE2, that's changing significantly. ล้ำว่ามีไอเฟรมด้วยวะ Mechanic. Attack freezes the target or it doesn't. What this basically means is that in PoE1 we were forced to add freeze immunity to many bosses because freeze just trivialized them. Because of that, freezing was something you could only really rely on. อ๋อฟีดวอตได้ Use as a core part of your build. แต่ไม่น่าจะเดือดมากน่าจะแบบว่าบางตัวแต่ตัวบอสเลยอาจจะไม่ได้ตอนหลังอะตอนแรกอาจจะได้ใช่ไหมพอตอนหลังแม่งไอ้ห้ามอีกแล้วเลยนะกลัวอย่างนั้นเหมือนกันคือการจะเล่นฟีดอ่ะมันแต่ว่าก็คุ้มไม่ยังไงถึงให้ฟีดไม่ได้ก็ใช้ได้ชิลได้ชิลก็คือทำให้เฉื่อยอ่ะติดเย็นชาติดเย็นชาอย่างน้อยไอ้นั่นน่าจะเพิ่มดาเมจได้เฮ้ยแบ็คดันได้ด้วยว่ะความรู้สึกเหมือนดาร์กโซลแบบซอฟๆให้อารมณ์แบบเห็นไหมหลบได้กิ้งหลบได้ใช่ไหมกิ้งน่าจะมีคูลดาวน์นะถ้าอย่างเงี้ยสตันได้ด้วย
มือนจะสู้กับบอสยากขึ้นหน่อยตอนหลัง What? Oh, no. All right. Let's take two. All right, so this might be a good time to mention that in PoE 2, if you die to the boss, you have to start again from the start. There's no boss cheesing. So hang on. Oh, there might be a... Are you okay? Oh, 1 second. One technical issue. เลื่อนหน่อยๆนะ All right. มันประหยัดน่าจะจงใจให้ตัวเองตายนะเหมือนกันความรู้สึกอันยิงไม่มันไม่น่าตายหรอกแหมไอ้เหี้ยทำเกมมาตั้งดีนะเรื่องนะกูไม่อยากดูแล้วครับฮะมันมีวงเหมือนวงข้างในจะไม่สามารถติดไฟได้ไปเลื่อนไปฆ่าทีดูนี่เลื่อนมาสักวันจบไหมเกือบเมื่อกี้ไหนดูดิ Come on. No. Get it. They're so good. There you go. After this. No. Get him. Okay. All right. There we go. All right. เป็นพอ So, spirit. In PoE 2, we really want to make sure that you feel rewarded for exploration. It wouldn't be much good if we made all these awesome optional bosses if we didn't have something great to find for killing them. One of the things you might find for killing a boss is permanent stat bonuses for your character. I wonder what spirit does. อ๋อนี่คือ optional boss ไอ้เนี่ย This is Alright. มึงก็ตีมอนซะทุกตัวเลยอะอะไรอีกไหม Need to use those killing palms more often, Mark. Whoa. poor heart. There. ไอ้เหี้ยเกือบตายหลายจุดนะเฮ้ยมอนคุ้นๆหน่อยมอนหน้าตาคุ้น There we go. All right. In order to help with the next area, we're going to call in a sorceress. I'd like to welcome ๆซอสเซอร์ Vivian to the stage, who's going to join the party. Here we go. All right. The sorceress and summoning. This is the largest soul core I've ever อ๋อ seen. นี่ลิงโคออฟกันนะ Isn't charming from its ancient it is. Looks to be unsurprisingly ปกติมันจะเป็นวิทย์เว้ยแต่ในรอบนี้ Golems have been maintained. อีกอาชีพหนึ่งของนักเวทก็คือ sorcerer นะครับ We'll have to remove that และก็จะมี large 3 hole in the wall. accessory แน่นอนถ้าอย่างนั้นนะอาจจะมี4นะตัวหนึ่งบอกไม่ได้ We have Spark is great in these type passages. Spark อีกแล้ว Passes around. We've added a Pierce support gem to really allow it to hit an entire room full of targets. For a more single target focused skill, Arc is a great choice. Arc It does much more damage than the first target that you hit. สปาร์คสกิลเดิมนะครับผมอยากกินสกิล Now, if ใหม่ you find yourself surrounded, it might be a good idea to use Ice Nova. It hits all enemies around you and slows them down with a chill. ๆเป็นสกิลน้ำแข็ง Be careful. Getting up close and personal isn't the ideal place for a sorceress to be. She doesn't have the defenses of a more melee-oriented character.
In order to help with that, though, you could use Arctic Armor. In PoE 2, Arctic Armor is a buff that builds up as you stand still. You can see the ice crystals forming around the character. Armor They drop off เปลี่ยน as ใหม่ you เหรอ walk. หรือคนละอันกัน When monsters hit มัน you, จะมี they Arctic take Armor damage อยู่แล้ว and นะครับ build ผ up ม to a freeze. แต่ปกติจะไม่มี มันไม่ใช่ Just be บัฟ careful. You have to be standing still for a little while to get the full effect, so trying to stutter step using it isn't the best strategy. ผมพอเล่น2 คนกลายเป็นอีกเกม Now, Arctic Armor is an ongoing buff, but did you notice it didn't reserve any mana? How does that work? Well, we were pretty sick of the fact that in PoE 1, basically every character was playing with no mana pool, so we decided to change the way that ยังต้อง reservation ใช้ works. สตัน 100% อยู่เนี่ยความรู้สึกผม Spirit is that you can use for ongoing effects like Arctic Armor, Heralds, Auras, and Minions. ฮะ Resource that you can use for ongoing effects like Arctic Armor, Heralds, Auras, and Minions. อ๋อ Arctic Armor Everyone starts with 100 spirit, which is enough for most ongoing effects. But if you want more, you're going to need to get some more spirit, which is available on mods from items and on the passive tree. But if you're willing to go up your offhand slot, the easiest way to get it is by holding a scepter. Find out more about that in the items talk later on. Now, if you want to increase the cold damage that you're dealing, you can always use Frost Bomb. It places a bomb on the ground that reduces enemies' cold resistance while it's ticking down. It's a great opportunity to use some cold skills before it explodes. And speaking of cold skills, a great skill to use on เริ่มไม่อยากรู้แล้ว cold resistance is ความรู้สึกผมนะ ตอนนี้เริ่มไม่อยากรู้กูอยากรู้วัน It's a new skill in PoE 2 and it hits pretty damn hard. Costs a lot of mana and has a really long cast time, but it's worth the wait. It does a devastating amount of damage. To help you out of danger, your character moves back slightly as it casts. นั่นเลย It's pretty hard to hit fast-moving opponents, but it's great on tougher enemies that stand still, or even a larger pack if you're further away and can predict where they're going to move. บุ้ม Now, if you run out of mana casting too many of those, I guess in an emergency you could use your free-to-cast Fireball. So where did that come from, you ask? Well, this is a great opportunity to explain the way that we've changed caster weapons in PoE 2. Now, in PoE 1, caster weapons had a default melee attack that nobody used. And because they had that, they also had a bunch of attack. In PoE 2, we wanted to clean that up. So each staff now comes with อ๋ a อ built-in มีส free-to-cast กิลอยู่ spell. แล้วอ่าฮะ Just put it on and spam away to your แสดงว่าสกิลพวกนี้อาจจะ Now, ไม่ this มี particular staff is the base type that ไม่ you'll ใช่ get right on the starting beach. So it's quite likely that you'll have outgrown it by now. แสดงว่าเกมทั้งเกม So เปลี่ยนไปเลย that's นะ why we also, ทุก made a lot of อาวุธ saves จะ for ติด utility สกิล focused 1 สกิล casters. แล้วก็บวกให้ดาเมจที Here we have a crystal staff. It has a pretty cool built-in spell อาจ called จะไม่มี Unleash. Using it slams your staff on the ground and will allow you to triple cast whatever you cast with your next spell. อ๋อ Now, of course, what you're probably going to want to use เป็น with ส that กิ is ล something บัฟแทน powerful, and Comet is a great option. อือฮึ You'll notice that แสดง Unleash ว่า is one ตัว of the ดา few เมจ skills อาจจะ in ไม่ PoE 2 with ไม่ได้ cooldown. สูงขนาดนั้น Generally, we really try แต่ to จะ avoid เปลี่ยน using cooldowns ดาเมจ because we กลาย really เป็น hate the feeling that combat is just waiting to cast your next spell. But it does make sense for Unleash since it's free to cast, and it's something we want you to use situationally anyway. Now, if you're facing something tough, you might need to try out Mana Tempest. Mana Tempest creates a circle of power which your character literally hovers over the ground. While in the circle, your mana drains, but it powers up all your spells. Lightning projectiles will fork, beams will chain further, and you also do a lot more damage. น่าสนใจน่าสนใจคือตัวไอเทมจะไม่บวกเวทโดยตรงแล้ว แต่จะกลายเป็นบวกการบัฟหรือสกิลแทนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าตอนหลังก็ไม่แน่เพราะว่ามันมีหลายสเตตช่องแม่งมีหลายสเตตนะครับแต่เกมบ้านเนี่ยมันก็อาจจะบวกอยู่ดีแหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้มาSo, with all of these skills, here's a great combo. ก็บอกไม่ได้พอเปลี่ยนพออัปเดตมันแล้วมันก็อาจจะโอ้โหโดน ความรู้สึกผมนะมันเหมือน X2 ในแอคเนี้ยมันจะเหมือน X2 ที่อยู่ในถ้ำแต่รู้สึกว่าไอเทมดรอปยังไม่ขนาดนั้นในเกมเหมือนเขายังไม่ให้เห็นเท่าไหร่ Where those ghosts come from? These ghosts. Yeah. This Whose rare fault is that? This rare monster has dropped an uncut gem, and that's a great opportunity to talk about how skill gems drop in PoE 2. Instead of dropping specific gems, you can find uncut gems. Just right-click on them and pick whatever skill you want. Ignore the, whoops. So
what ต้องการสกิลจากอันไหนอ่ะ The gem will come pre-leveled to the level of the area that dropped it, so it's a lot easier to change between skills in PoE 2. This time, I think it might be cool to grab one of our meta gems. Meta gems are skills that can have other skills socketed into them, changing how they work. In this case, we're going to select Cast on Shock. Now, let's equip this thing in the skill screen and choose which spell to trigger with it. I think Comet might be fun. Now, because Cast on Shock reserves Spirit, we'll need to first disable our Arctic Armor. We have to decide if we'd rather have the extra defense or the extra offense of the Cast on Shock using our Spark. In PoE 2, trigger gems use a system of filling up cast time on each trigger. Basically, if a skill has a short cast time, it will trigger really often. And if it has a long cast time, like this Comet here, it will take a lot longer to trigger. You can see on the top left corner, there's a counter that shows you how long until the next trigger. คือยังไงนะยังไม่เห็นประสิทธิภาพ Hopefully you shot some monsters. There we go. And there you have it. That's using Cast on Shock. We've automatically cast Comet whenever we're using our lightning skills. ก็คือเป็นทริกเกอร์นั่นแหละก็คือช็อคแล้วก็มีสกิลเพิ่มมา So, we've found the generator. Time to power it up. As power is restored to the Mechanarium, all the constructs are coming back to life. We'll need to fight them on the way back to the charged Soul Core. So, one thing that PoE 1 players might have noticed is this character has both lightning spells and cold spells. That's pretty inefficient, right? It's a big no-no for most builds because any specialization into cold or lightning isn't going to affect the other element. And generic elemental damage increases are not going to be as powerful as focusing on a single element. Well, in PoE 2 we have another major new system to introduce to solve these kinds of problems. And it starts, oddly enough, with weapon swap. Now, in PoE 1, weapon swap isn't really used much for its originally intended purpose. We imagine that people were going to be swapping in and out between different weapons to deal with whatever situation they were in. People just don't do that at all. And a large reason for that is because it's really, really awkward. In PoE 2, we wanted to solve all of that. The staff Octavian is using here has an ice mod on it that makes it great for when he's using his ice spells. But we would also like to be able to make sure that this build works just as well for his lightning spells. If Octavian equips his previous staff in his second weapon set, you can see that it appears on the character's back. Now, we're going to open up the skill screen. If Octavian opens the skill options for his lightning skills, you can see here that you can choose which weapon sets are usable with each skill. First, we uncheck set 1 from being used by his lightning skills. Then we go through the cold skills and turn those off with his lightning weapon. โอ้ยดีไม่ใช่อาวุธที่2ไม่ใช่อันนี้ Take a second. If I can remember where they all are. Yeah. Now, when we use Spark, the character will automatically switch to the lightning staff on his back and then use the skill. And when Octavian uses his Ice Nova, his character automatically switches to his Ice Staff before using it. เฮ้ยคืออาวุธที่2มีความจำเป็นในเหี้ยทีเนี้ย Or both if you don't mind which. There's a very short time penalty to switching, so it can be good to leave some skills on both sets if it doesn't matter which weapon set you're using. เพราะว่าคือสามารถสลับใช้ได้แบบว่าต่อเนื่องถึงให้มีสเตตัสจากอาวุธที่แล้วก็สลับใช้อีกอันหนึ่งได้เหมือนเดิมโอ้โห Well, in PoE 2 you can. Hopefully Mark can deal with those monsters while we do this demo. So, we're on the passive skill screen here, and you can see that we are close to both a cold and a lightning cluster. At the top right of the screen, you can see that we have some weapon set specific points to allocate. If Octavian holds shift, he can allocate set 1 to the cold passives, and then allocate set 2 to the lightning passives. What the fuck Now, check ไอ้ it เหี้ย out. มีสกิลที่สามารถแยก2สิ่งได้ด้วยเหรอ The skills allocate changes from one build to the other automatically. เฮ้ย2วิวเหรอ So whenever we สอง cast วิว a เหรอ separate spell, the character's passives reconfigure on the fly to the correct build for that spell. Now you can't do this with every single passive on your tree. Only points granted from skill books will allow this kind of โอ้ dual ว้าวอัน specialization. นี้ว้าวเออ So you're not going to be changing from a 2 base วิว level ใน or อาวุธเดียว to ใน fire 2 อาวุธ with the press of a button. But it certainly increases the number of options you have for builds. There's a huge number ไอ้ of เหี้ย places with a system ถืออาวุธ to คู่ shine. นี่มันรู้สึกดี You นะ can เรื่อง make a เงี้ย dagger shadow build with traps or have a great อยากเล่นโล่แล้วว่ะไอ้เหี้ยแทมผ้ากูอยากเล่นเทมผ้าใช่ไหมอีกอาชีพหนึ่ง It really opens up your ที่ options. เพิ่งเข้ามา
Now, another fun meta gem to try out is called Barrier Invocation. ไม่ใช่เดิมผ้าเลย This works a little ไอ bit like the trigger gems I อะไร talked วะ about อีกอันหนึง before, but this one เดิม charges ผ้า when มันมีอยู่แล้ว the นี่ energy หว่า shield is hit by ตาลุงกับ monsters. เดิมผ้า We're gonna ประ put เด็น an คือ ice อะไร over วะ in อีก this อันห one. นึง The more energy shield you lose, the more charge builds up. We'll just get that one equipped there. Yep. So yeah, the more energy shield you lose, the more charge will build up until the point you're able to cast the socketed skill instantly. There we go. So you lose some, so you lose some energy shield, and at just the right time, invoke Ice Nova to cast all the stacked up copies in one instant cast. If you keep losing shield, you'll build up even more charge for even more casts. So it's a great defensive option in an emergency. อ๋อสายป้องกันก็คือแคสเองปะยิ่งรูทไอ้นี่มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มการโจมเพิ่มแคสมากเท่านั้นยิ่งรูทเอเนจีชิลมากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มแคสสปีดมากถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้นะ Overkill. Here we are back at the charged soul core. All we have to do now is take it. Just take it. โอ้ยหนีไอ้เหี้ยหนีเลยโอ้ยไอ้เหี้ยหนีอ่ะไอ้ว่าหนีเลยเมื่อกี้ไอ้ว่าหนีไอ้เหี้ย Don't die this time, guys. อู้หูไอ้เหี้ยมีมุกตลกอยู่ในเกมด้วย Frozen. โปร Nice. ซินอู้มันจะค่อนข้างจะเป็น AOE นะความรู้สึกผมเหมือน Dark Souls หน่อยๆสกิลของมอนเตอร์มันจะเป็น AOE มันจะไม่เหมือนกับ Frozen, nice. สมัยก่อนที่มันจะเป็นแบบว่าตีเราตรงๆเลยเนี่ย They're both doing ice damage. Cold damage. บอสส่วนใหญ่จะท Wearing heavy stuff. Heavy stuff. Stun. Open. Nice. ำอู้ Frozen. น่าเล่นแหละน่าเล่น แต่ประเด็นคืออยากดูอย่างอื่น ไม่อยากดูสู้บอสอะไรค่อยไปเจอเองดีกว่าเนี่ยเซอร์ไพรส์กว่าเยอะเจอเองอ่ะอู้ Charlie. Nice. เขาลิงเป็นชีพ So that's part of Exile 2. These areas, as well as around half. Now, if you're physically here at this event and you get to play the demo, just remember, it's a different game than before. It's a lot harder. You're probably going to run the first pack of monsters and just die. I really recommend you read the signs. They have good advice on how to combine your skills effectively. And remember, dodge rolls on spacebar. Use it. You're just going to die otherwise. So your next question is likely to be, when is the beta? Well, we're in our last year of development, but we're still finishing acts, adding skills and balancing everything. The closed beta is going to start on June 7th, 2024. Path of Exile 2 has been a long time coming, and we're incredibly excited to be near the finish โอ้ line. จูนเลยนะ เดือน5นะ Quite there yet. We're determined not to rush this and make sure we get everything right. In the meantime, there's a lot in store for PoE1. I'll hand back over to Chris, and he's going to talk about what's coming up. Thank you very much. จูนเลยนะจูนนะโค้ดเบต้าด้วยเฮียจูนนู่นนะ Like, I am very impressed it went that well. So, as Jonathan explained, we will continue to update it with expansions and leagues going forward. And because accounts and microtransactions are shared between the two games, and their expansion releases are offset from each other, it's super easy to jump between them and effectively play both if you want. So I'm going off script for a second here and just going to explain this a bit better. Imagine we release a Path of Exile 2 expansion. อ๋อมันช้าอยู่กับการ
แก้ไอ้เนี่ยคอสเมติก So everyone dives in and plays it. You give it, say, out of the 13-week cycle, you're going to play for, some hardcore players play for the first few weeks. Some people play for most of the time. We're going to aim a Path of Exile 1 expansion to come out towards the end of that cycle, say 4 or 5 weeks from the end, which also lasts for 3 months. So because Path of Exile 2 has more content and is a significantly larger game, it will mean that you can play Path of Exile 2 for the majority of the cycle, and then either keep playing if you want to keep playing Path of Exile 2, or jump into Path of Exile 1 when its League launches and enjoy that, either for the entire period or until the next Path of Exile 2 one comes out. And of course, because your purchases are shared, if you were to buy supporter packs or microtransactions in either, they're just available on your characters in the other. Speaking of Path of Exile 1 expansions, we've got one coming out in just 3 weeks, on August 18th. Let's watch the trailer for Path of Exile, Trial of the Ancestors. Souls such as yours โอเคไปใส่ go quietly into the มา night. ตอนไหน They ยิ่งทำยิ่งช้ากันนะเกม thirst ไม่ for อาจจะ battle. They yearn to ซีซั่น prove ต่อไปนะครับผม themselves. มืดชิบหายเลย ความรู้สึกผมเนี่ย จอผมเนี่ย ตอนเนี้ย To the halls of the dead. Earn your place What the fuck? among us. อามัง Under Henikora's ฮะ watchful ไอ้ eye. เหี้ยเดี๋ยว Battle against the greatest warriors. เกตเด็ดวอร์เรอร์ Prove yourself in the trial of the ancestor. แอ็กซิเตอร์อ๋อเลือกกูต่อสู้ไฟท์กันเหรอไอ้เหี้ยพาสติสกิลแทททูนิวไอเทมลัดที่นอนอู้หูระเบิดทีเดียว แบบระเบิดทีเดียวเต็นตั้มกลับมาอีกรอบอ่ะการเดียนรีเวทออนิวเชฟเทนฮะ In the end, only one can become champion. Will it be you? วันที่18เนี่ย18เดือนหน้า In the Karui afterlife, the fallen chieftains of each tribe participate in a tournament called the Trial of the Ancestors. You will journey to the afterlife, assemble your own team, and enter the tournament to battle those chieftains and earn valuable rewards. As you play through areas in the Ancestor Challenge League, you'll find tradable silver coins. Using them will take you to the Karui afterlife, where you will encounter Navali, who you may remember from the Prophecy League. Each coin allows you to play a match of the ซิล tournament. คอยอ่ะกลับมาอีกรอบอ่ะ You start the tournament with a basic team consisting of 3 warriors. The tournament is double elimination, meaning you're allowed to have 1 loss without consequence. A second loss eliminates you from the tournament. Your team will compete against 10 other tribes, and you choose who you're going to challenge next out of the teams left in the tournament. When you start a match, you see the configuration of the enemy team and get to place your team of warriors on the battlefield to challenge theirs. You and your party of exiles will play alongside your warriors. So while this league does have many elements of an auto-battler, you're right there fighting alongside them. During a match, when a warrior dies, they respawn at their totem after a short time. If their totem is destroyed, then they are instantly killed and can't respawn. The team that destroys all of the opposing totems wins. If you're playing a hardcore character though, don't worry. Hinokora, the goddess of death, is watching over you and will restore your soul to your body, so you can't permanently die in the afterlife. อ๋อได้ In the Trial of the Ancestors, strategy and tactics are key. Every unit has its own strengths and weaknesses that must be utilized to win matches. The turtle is really slow and really tanky. It's perfect for either defensive positioning to stop flankers or offensive positioning to tank hits for you if you're pushing through the Why? middle. It's not great in the center or flank positions due to its slow movement speed.
The Tuatara is a quick Why? and deceptive unit, which is relatively well balanced for all positions. This version of the Tuatara has a stealth ability, which makes it perfect for the flanking position to sneak through enemy defenses and take out unprotected totems from the side. The Goliath of Might is a disruptor unit, and it's ideally placed in a center position to intercept enemies that are chasing you. You can also allocate it to defenses so that it disrupts enemies that are trying to kill your totems by stunning them. So in this match here, we've set up a Tuatara in a flanking position, a turtle on defense to guard our totems, and a Goliath to follow us as we attack up the middle. Our plan is to work with the Goliath to distract the enemy front line so the flanking Tuatara can get through and destroy some of their totems. Teamwork. Upon winning a match, you earn favor and other rewards. I'll talk about the other rewards shortly that roll on. You have a separate amount of favor with each tribe, and you can spend it by talking to their chieftain to recruit warriors and purchase field items and equipment that your team can use. Each tribe has specific specialities. For example, Hinakora's tribe manipulates life and death. Rongo Kurai's tribe is slow and tanky, with an emphasis on stuns and knockbacks. You can recruit warriors from many different tribes and mix and match them together into your team based on what you need. Field items are items that are placed on the battlefield and can be activated during the match to, for example, revive a warrior or heal your entire team. If a field item isn't consumed within a match, it persists on to the next match. But your warriors, their equipment, and your field items are wiped between tournaments. You enter each tournament fresh. Your success in a tournament updates your overall ranking, which helps you in better rewards and subsequent ones. Speaking of rewards, let's discuss the good part, what you can earn for succeeding at the Trial of the Ancestors. You can tell this gets me excited. Okay. You get a reward as you win each round of the tournament, and these rewards are visible when you're selecting which tribe you want to play against. They'll help inform your decision, as some of them are regular rewards and some of them are exclusive new rewards you can only get from the Trial of the Ancestors. I'm literally tripping over my words to get to the part where I can explain tattoos. Okay. The Ancestors reward you with special tattoos that are not applied to your skin, but they're engraved on your soul. This process can transform what your attribute skills on the passive tree do, basically the attribute highway nodes generally. The regular ones can only be applied to basic attribute skills and allow you to convert your tree's attribute highways into something more useful for you. For example, this one converts a small dexterity skill into movement speed. Each tribe has its own exclusive passive tattoos. This tattoo converts a small strength skill into additional fire resistance. This one converts a small intelligence skill into additional lightning damage. And this one converts a small strength skill into one that summons a minion when you take a savage hit from a unique enemy. But don't go overboard on the number of skills you convert with tattoos, as you'll probably need at least some of your attributes left to equip items. Each of the 10 tribes has an exclusive unique item that you can rewards for defeating that tribe in a match. Katava's Hunger is a unique majestic plate that you can earn by defeating the Katava tribe. As you can see, it grants an immense amount of life for a single item, providing you don't have any life on any other pieces of your equipment. While this is tricky to accomplish, it also frees up all those other potential life slots to be something else that benefits your build, making it pure upside. This amulet is a unique item you can earn by defeating the Arohongui tribe. It has the powerful effect of causing your flasks to instantly recover life and mana whenever you're low. This could potentially be a powerful panic button, or maybe you want to build around low life or mana, so all of your flask usage is instant. If you manage to win the entire tournament, you'll not only receive the reward for the final match, Kokoro will also give you a choice of 3 additional exclusive items. Let's have a look at some of the things you may be offered. First up, there are 4 unique items that exclusively come from Hinakora for completing the tournament. You hit ROV critical strike. Hit again ROV critical strike. Attack cannot hit you. While you're wearing the belt, Again, you the property always shifts hit. around every 5 seconds. You never know what's going to happen next. Will you always You cruise, damage always with hit evade, is never lucky. evade? Damage of You may be hit able to find again some you ways is to lucky. build around the detrimental effects ไอ้ to เหี้ย create คือ as much ไปชั้นหน้าเลยแล้วเนี่ย Hinakora also has a selection of special, more advanced passive tree tattoos that you can only receive from her. This one transforms a 30 intelligence notable attribute skill into one that increases the level of all of your intelligence gems.
You're only allowed one copy of the specific attribute combination tattoo on a tree. อ๋อใส่เข้าไปในทีได้ด้วย You with a new type of item called an omen. These are small items that อ๋อเททูนี่คือยัดเข้าไปในพาสซีฟทีเลยนะเข้าใจไหมตามตัวอย่าง In this case, when you reach 25% life, your flasks are all replenished. Now, don't worry. Each player can only consume one omen per combat area, so you don't have any reason to fill your entire inventory with them. This one creates on this man Omen return เมื่อกี้ Omen อะไรใช่ It won't try to save your life, but it will save you some time. This one grants you Soul Eater when you level up. It's definitely worth carrying around for that occasional massive power boost. Omens are tradable but hard to get, so use them carefully. Become unique if possible. Omen will be custom. In the presence of those incredibly rare unique weapons from 320. Now note, going off script again here, back in the day when we had stuff like the prophecy and so on that let you upgrade to rare forcibly on a specific base type, we had to block the good items by putting crap uniques on the sorry, I meant upgrade to unique. We put crap uniques on that base type so that you couldn't get it every time. Well, we stopped doing that. So a lot of the uniques that were upgraded in 320 are just the only thing on the base type. So items like this let you deterministically get something quite valuable, hence they are quite rare. The most exciting one, though. Finally, Hinakura can offer you a lock of her hair. This is a very special currency item that lets you foresee the result of using another currency item to craft something. This means, for example, you can know whether it's worth exalting your item because you'll know exactly what the outcome is. Hinakura's lock will slot into your crafting pipeline with powerful consequences. The Trial of the Ancestors offers a wide selection of Next currency item on used on it. Modify item is anyway removed. Carefully placing and playing alongside your tribe. So that's the new Challenge League, but Path of Exile expansions contain more than just a new league every 3 months. In each update, we also augment Path of Exile's endgame and shift the metagame with new gems and balance changes. This expansion is no exception. I'm going to explain the other changes in a medium amount of detail. I'm conscious that we have both new and existing players. For new players, I'm going to try to include some extra content to help make the changes more understandable. You can find out all the detail in the patch notes and other information we'll be posting in the few weeks before release. Let's start with how the Trial of the Ancestors expansion expands Path of Exile's endgame. In December last year, we released an expansion called The Forbidden Sanctum, which introduced the Sanctum Challenge League. This league was a roguelike game set within Path of Exile where you would randomly explore a randomly generated sanctum one room at a time, alongside your regular play. You'd pick which rooms you wanted to explore out of several options and accumulate beneficial boons and detrimental afflictions that made your run easier and harder, respectively. Not only did Sanctum work really well as a league, but it also had the potential to be added to Path of Exile as part of its core endgame content, alongside systems like mapping, delve, and heist. Well, in this expansion, the Forbidden Sanctum is back. อ๋อถูกคอโอเคจบกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมคอเลยนะ I've really been looking forward to this one. We're reintroducing the Sanctum as core content in Path of Exile's endgame. You'll initially meet Divinia, the Sanctum NPC, in Act 10. Act 10. Sanctums are now tradable items that you can find while playing maps in the endgame. A forbidden tome represents a whole floor of the Sanctum, and its rooms can be played back to back, or you can take breaks between them and do something else if you choose. Upon successfully completing that Sanctum floor, the next floor is generated as a tradable item with all of the state of your Sanctum run built in. This means that the item stores what boons and afflictions you had, what rewards you've locked in, and how much resolve you have left. You can then either play this floor or trade it to someone else if it feels more beneficial. For example, let's say you manage to lock in a really valuable reward. The example here is a Mirror of Calandra, but you'll also notice that... Do I have a laser pointer? It doesn't work on the board. Okay, one resolve. This is an example here where the player has a very good reward locked in, but a massive pile of dangerous afflictions and only one ยากไอ้เหี้ยคือแบบว่าเป็นสมุดมาเลยล้มยากไอ้เหี้ยกว่าจะจบ Then it would normally be a write-off, right? If you gave this to me, no way am I getting that mirror. But you can now trade the Sanctum state to someone else who is willing to pay for the chance to earn the mirror or lose it. And you can look at expected value in economics, right? It's worth some percentage of that. เอาไปขายก็จบแล้วเนี่ย chaos to someone, they run it and lose their chaos. ถ้าขายได้เหรอ
Your relics, which act as passive bonuses within the Sanctum, are locked in for the run when you start the first floor and can't be changed for the rest of the run. Speaking of relics, they're now tradable and have been rebalanced around this. To those of you wondering, we have decided against bringing back sanctified relics for now. A complete Sanctum run now requires killing the final boss, Lycia, in both her first and second form. She will always drop a unique relic, and these have been reworked and replaced as we rebalanced everything. An important aspect of the new Sanctum balance is that your primary defenses now have some effect on protecting your resolve. Your armor allows you to mitigate resolve loss, and your evasion grants you a chance to avoid resolve loss entirely, a lot like how armor and evasion work. Your energy shield grants you resolve Aegis, which is a mechanic that works similarly to how energy shield behaves for life. In light of the new defensive opportunities and learnings from the original Challenge League, we've rebalanced the difficulty of Sanctum, especially in later floors, and have worked to add more monster and room variety to runs. We've added new boons and afflictions themed around the new defensive mechanics and have rebalanced many of the other ones. Like other optional endgame systems that involve tradable items, players who don't want to play Sanctum can trade their Sanctums to other players in exchange for an item or currency that benefits them more. Successful Sanctum play can generate a lot of rewards. It'll potentially be possible to build characters dedicated to Sanctum running and just farm Sanctums repeatedly in order to profit. Sanctum isn't the only improvement that Trial of the Ancestors brings to Path of Exile's endgame. We're also introducing 16 new Atlas Keystone passives to the Atlas passive tree. As a quick summary for new players joining us, the Atlas tree is a system that allows you to customize your endgame experience in Path of Exile. As you complete different maps, you gain skill points that can be allocated in the tree. You could use these points to modify the behavior of different content you encounter in in-game maps to make it more difficult or more rewarding, or to behave entirely differently. The system allows you to double down on the content you enjoy and avoid content you don't. Keystones are really impactful passives that totally change how endgame systems behave. Usually they have an element of give and take and require you to come up with new strategies. With Path of Exile changes how you play expedition encounters. Gigantic explosive. Every single chest monster in the blast radius is affected by every remnant in that radius. Extreme Radiant อ๋อโอเคไอ้เหี้ยแล้วมึงจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ยคือประเด็นแม่งคือไม่เข้านะประเด็น Speaker of the Dead makes it so that tormented spirits can possess you rather than possessing monsters. โอ้โหล้ำว่ะ Boosting your stats instead. While possessed, you can touch ตามกูนี่แหละดีกว่า making them stronger and more rewarding. It's kind of getting silly at this point, isn't it? ไอ้เหี้ยช่วยเลย Blight is like a tower defense minigame inside Path of Exile. The Cassia's Pride Keystone makes it so that Blight monsters take significantly less damage from players and significantly more damage from Blight towers. This basically lets you go all in playing it like an actual tower defense game. น่าสนใจ Because we can. Lucid ไอ้เหี้ย Dreams makes it ไอ้เหี้ยคือไม่ต้องมีบิวก็ได้นะเมื่อกี้ side areas in your maps ร are ถ no longer เดี๋ยวดูใหม่นะ go all damage from เนี่ยรถเนี่ยไบรท์วันเตอร์แบบเทค75เลดดาเมจฟอร์มคือดาเมจจากเราน้อยเลยแต่จากทาวเวอร์300% and significantly more damage from Blight towers. This basically lets you go all in playing it like an actual tower defense game. ใช่ actual tower defense game ไอ้ Because we can. Because we can. Lucid Dreams makes it so that Val side areas in your maps are no longer corrupted, meaning that you can use currency items to change their mods. หุ้ยดี That's ว่ะ right. When you encounter a Val side area, the keystone lets you craft it. เยี่ยว่ะเนี่ยเย่ว่ะไอ้เหี้ยคือแบบว่ามีมเลยมีมว่ะ Yeah, so we rebalanced the side area mods, we've improved reward outcomes, and we've made the ไอ้เหี้ยมึงเอาไอเดียของ Reddit ไปใช้เลย make it interesting if you try to go for the good outcomes. You may also rarely encounter a unique Val side area. Destructive play makes it so that the Maven will summon between 1 and 3 extra random map bosses when you are fighting witnessed map bosses. This keystone is analogous to the Eldritch Altar keystones that make those influences more difficult but more rewarding. ยังไงนะ
There are another 11 new keystones that we'll reveal over the next few weeks. Together, these 16 keystones mean that regardless of how you enjoy your maps, you'll have plenty of new ways to play Path of Exile's endgame in this expansion. And I should note, in the initial draft of the keynote, I painstakingly went through every single keystone. It took like 10 minutes. But we'll put them in the news to save you some time here. In the Trial of the Ancestors expansion, we're shifting Path of Exile's metagame in several ways. The first is by introducing 14 new support gems, which are designed to take existing categories of skills and provide entirely new ways to play them. For full information, check the final gem hovers when we post them in the next few weeks. Let's have a look at a handful of these support gems now. In Path of Exile, war cries usually buff the party but don't directly hurt monsters. The Corrupting Cry support gem turns war cries into damage-dealing skills by making them inflict corrupted blood on monsters affected by the war cry or by your attacks that it exerts. The Returning Projectiles support gem causes projectiles from supported skills to return to you, piercing all targets but dealing a little less damage. มีมว่ะรอบนี้โคตรมีมเลยแต่ละอันน่ะไม่ต้องมีพาสซีฟแล้ว Fresh Meat support gem causes minions created by supported gems to gain adrenaline, critical strike chance, and critical strike duration after they're first summoned. So you've got to work out a way to keep refreshing your minions, and it makes them a lot more powerful. The Flamewood support gem causes totems to trigger projectile mortars at enemies that hit them. This is particularly synergistic with totems that can taunt enemies, such as Decoy Totem, or one of the new Chieftain Ascendancy skills that I might talk about shortly. The Sacrifice support gem works on spells that you either cast yourself or through totems. These spells now sacrifice a percentage of your current life or the totem's life to gain additional chaos damage based on how much life was sacrificed. The Frigid Bond support gem affects Link skills and causes a cold mist to come over them. Enemies caught in the beam are chilled and dealt cold damage over time. This creates a คือแบบว่าเอาดาเมจระหว่างทางระหว่างกันนะเป็นเหมือนเชือกมีมันสัตว์แต่ละอัน I mentioned it was going to get silly. โคตรมีมเลย Locust Mine support gem looks OP and affects attack skills that use bows and wands. Instead of directly using the supported skill, you throw mines in an arc that use that skill for you, targeting your location when you detonate them. ก็เหมือนบัฟที่บ่ายเลยรอบเนี้ย There are another 7 that we'll be revealing over the next few weeks. In addition to the 14 new support gems, our balance work for the Trial of the Ancestors involved us revamping 2 Ascendancy classes. These are the subclasses that you can specialize in as you play through Path of Exile's campaign. Each main character class has 3 Ascendancy classes available. In the last expansion, Crucible, we overhaul the Pathfinder and Saboteur. This time, it's the Guardian and Chieftain, which are specializations of the Templar and Marauders, respectively. While we were very happy with the theme of the Guardian, it was falling behind the power level and popularity of other Ascendancy classes. Our changes in this expansion have modernized the class and will present you with more relevant build opportunities than before. Brace yourself. Okay. Path of Exile 102. Harmony of Purpose can power up parties using Link skills. Time of Need now completely cleanses and heals you every 4 seconds. Radiant and Unwavering Crusade will fully embrace the whole summoner theme by giving you access to some exciting new types of minions that are exclusive to this Ascendancy class. We have this picture on the announcement page, pathofexile.com/ancestor for you to scrutinize. Next. Yeah. What the fuck ไอ้เหี้ยมาตามที่หลุดจริงไอ้นี่จะมาที่จะแก้ To be honest, we were unhappy about many aspects of this Ascendancy class in its old form, and so we have completely redesigned it. You can play it now. It's basically an entirely new Ascendancy class with the same name and art and a new way of approaching its themes. Its new skills let you, among other things, cause enemies to explode, turn off enemies' fire resistance while you're stationary, modify maximum fire to maximum pull, and have your fire resistances apply to your cold and lightning resistances. I'll just give you a sec more to read. ไอ้เหี้ยของถึกๆทั้งนั้นนะรีคอปเลือด modify fire pull not unique level increase reduction length to transform to fire damage เปลี่ยนใหม่โทเทมอันนี้เหมือนเดิมทิกเกอร์หรือว่าเว้น you attack with non while skill ram สไตล์สกิลเนี่ยเฮ้ยสไตล์สกิลได้แล้วรอบนี้เห็นไหม
เนี่ย near an enemy who มาอีกรอบ กลับมาอีกรอบ รอบที่แล้วแก้ไปรอบหนึ่งแล้ว แก้ให้มันดาเมจเพิ่มขึ้นแต่มันไม่มีคนเล่น อันนี้อะไร equip body support by กับ first wall เลยเหรอไอ้เหี้ย7 ลิงก์เหรอเนี่ย no again over time why use มอนเตอร์รอบๆตัวจะไม่มีไฟ resistance ถ้าเจอกับดาเมจ over time ไฟดาเมจอะไร enemy แชงเอ็กโปเดียวAll right, that's on the site too for you to check out. It's pretty powerful now. ขี้เกียจอ่านเลย To celebrate the release of the Trial of the Ancestors, we'll be hosting a boss kill event. แรงมากนะจ To ริงๆ enter, ตัวเมื่อกี้ create a hardcore solo self-found character in the Ancestor League and race to kill all 7 Uber Pinnacle bosses on the same character. Note that unlike the last event we ran, this one is not a ruthless event. We'll post more information about the event and its prizes in the news before release. Best of luck to everyone. For the Ancestor Challenge League, we're launching 2 new series of supporter packs, the Shade and Disciple packs. Each tier contains the pack's full face value and points, alongside several exclusive microtransactions. These packs are only available for the duration of the Ancestor League and will leave the store forever when it ends. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic and do not affect the character's power or progression in any way, despite how cool they look. The Shade series of supporter packs contains 6 exclusive microtransactions. มีลงศพด้วยเหรอ All right. The sarcophagus back attachment imprisons an unspeakable evil that struggles to break free. Nearby monsters send it into a frenzy, and enemy deaths provide it with souls to feast upon. The Stygian waypoint shackles visitors to your hideout in chains, yourself included. These chains are just cosmetic though, and they break as เหมือน soon โดน as จับ you ไป move. It would supposedly be a gameplay advantage to be able to imprison people. The Ferryman's armor set is so full of trapped souls that some of them try to escape. Moving while wearing the boots will leave souls in your wake trying to break free. The Infernal Portal opens a gate to the Netherrealm when you approach. This prompted a lot of internal discussion about whether using Hellfire to heat your hideout is actually safe and เฮ้ยทำดีว่ะ practical. ไม่ต้องมีนั่นแหละ The Demon-bound crafting bench allows you to enslave a malevolent entity to craft items for you. Be warned, it has a sharp tongue and will mock you mercilessly. You chained me for such a paltry use. ของว่าอะไรกันแต่ The Nebula character effect causes items you pick up to orbit you in an ethereal cloud of loot. ดีอันนี้มีจริงเลย The Disciple series of supporter packs also contains 6 exclusive microtransactions. Look at dog. Look at dog. I'm going to put that in the top pack. The Hero's Landing Finisher effect summons a marble statue from the heavens to execute unique monsters you defeat. You decide whether it's the sword or the huge lump of rock that actually kills them. The Bell Tower map device heralds the opening of a new map with a peal of bells. Start to run out of portals though, and it will reflect your desperate situation. ยิ่งบนตัวน้อยเท่าไหร่ยิ่งเป็นไฟ This is fine. The Cathedral armor set refracts light through your character, creating beautiful patterns on the ground around it. If your life gets low, it responds in kind. The Observer Diamond Flask summons a tentacled mass that fires its eye lasers at enemies you critically strike while the flask is active. Again, cosmetic. The Currency Orb Charge effect lets you pick from a number of different currency types to replace your charges with, as long as you've used that currency item anytime from today onwards. Some people... We have to store it in the database, right? Some people will show they can be part of the exclusive club of players who have actually used a Mirror of Calandra. This effect also causes your charges to display in town. So the theory is you go use your standard mirror, which we all have, right? The Faithful Hound Pet is a very good doggo, and it knows a few tricks. You can command it to sit, roll over, or play dead. And yes, you can pet the dog.
These new packs are available right now at pathofexile.com/purchase, and purchases like these directly fund the ongoing development of Path of Exile 1 and 2. Meanwhile, the Lithomancer and Enchanter packs leave the store forever at the launch of Trial of the Ancestors, so now's your last chance to purchase them. There's some good stuff in those too. Thanks for your continued support. The fun part. For the last ExileCon, we developed a special card game that encapsulated the full gameplay arc of Path of Exile over the course of the event. Players could defeat monsters, progressively upgrade their items, use currency items to craft their equipment, find and run maps, and eventually defeat pinnacle bosses to earn rewards. It was a whole lot of fun, and we've had so many requests to run it again. So this year, we're proud to bring you the 2023 version of the ExileCon card game. And like all Path of Exile expansions, it even includes a challenge league. In your swag bags, you'll have found a box of ExileCon cards, and then a gentleman outside will have asked to purchase them from you for real money. If you have any cards left, you can use these to challenge GGG staff members who are walking around ExileCon as monsters. They'll be wearing t-shirts showing the monster's stats, which include symbols for their attack and defense. Using the cards in your deck box, and those you accumulate by defeating monsters, put together one set of armor, one weapon and shield, or a two-handed weapon, and an amulet and 2 rings. To defeat a monster, the damage on your weapon has to be equal to or larger than the defense of the monster, and the defense on the armor blamed on the turret, them, and they'll give you a reward. Pristine, not to waste to You can also use your accumulate sulfite and bring it to the delve wall. I'm sorry for the bad photo, it's hard with lighting. The right monsters lurk there and uncover its treasures. I'm the series of us will reward your card game and won't be sold in the merchandise shop. So try to schedule or fantasy book and an actual mobile demo at the chill out area on the top floor and check out its progress. It's coming along really well, and we'd love to get your feedback on it. We've created heap 17 of 20 additional credits. Clear, they're occurring here. People. อ๋อนี่ไงงานเมนสเตจใช่ดีไซน์มิวสิก Q&A น่าจะหมดแล้วแหละ The second half, the Rise Keith over Jonathan about Path of Exile 2. So Path of Exile, other things. Instead, you're pretty much locked in a cycle of playing both versions now. With new launches. Like I want to like, and the reason we're doing all that stuff is I really want to make sure that people feel like. เดี๋ยวมีคนสรุปมาเอง Got a lot of armor. Wait, do I have? Oh, I do have overlay. Oh my god, I wasn't sure. They didn't show an overlay at all. I know they usually don't. อ๋อนี่เล่นให้ดูเลย Search for cigarette. That's the encampment. Surely I need to go southwest. แมปเปลี่ยนใหม่ด้วยนะมีการเปลี่ยนใหม่ Very large areas. ผมต้องดูทั้งวันอ่ะถ้าจะดูจริงนะครับผม There's no character skill It's massively improved. A bit clunky, a bit. อ๋อเนี่ย Q&A นะ This has just mode, very catchy name, where objects that have size there, you can now just wander through if we so desire. Not every skill is going to be a super slow thing. The idea is that you've got an option now, but it's much more advantageous and less of a mistake to press a long attack time button if you've timed it wrong. You can always change your mind at the last minute. Surprise at all. But yeah, I don't know. We've also got blending for when attacks don't have those similar starting and end points. So if you do have an attack that finishes over here and the next one starts down here, it get really messy. And so we came up with speed variations. So at certain speed brackets, the animation of the attack will change to a slightly shorter version, which better suits that speed. And every point you're just right there, and we can match it perfectly where the position of the weapon is at that point in time. And realized พี่นะครับไว้ดูกันได้นะครับผมหลังนี้เดี๋ยวผมอาจจะไล่ดูแต่ว่าผมอาจจะดูสรุปมากกว่านะ Rogue creature. I have urgent news. เพราะว่าหลายคนก็ได้เล่นเดโมไปแล้วนะครับวันนี้ That's a slow cast on big mana. Yep. After anything. แต่ว่าคนเบต้าจริงๆมาจูนเดือน5มั้งถ้าจะไม่ผิดจูน 5-6 แล้ว So that's a pure fire damage axe. Okay.
Frostblade Spear, alright. We'll keep exploring so you can see โมบายเกม tree. We got to fight something else. ป๊อปอีกนานนะครับผมนะก็ Tactical retreat. เล่นเดียโบไปก่อน โอเคครับผม Do another นะ barrel ครับ roll. ก็จบ Hit ละ him with a barrel roll. นะเจอกัน Get out of it. เดี๋ยวน่าจะมีตัวที่ผมติดตามเนี่ยพวก overview ต่างๆนะครับผมคลาสใหม่ต่างๆนะครับผมน่าจะมีเชดมีมาแล้วนะครับผมมีแลมเน้นไม่เกี่ยวมีเกมเพย์นะครับผมก็อันเดิมปะไม่ใช่คนละอันกันอันนี้เต็มนะเล่นเต็มเลยตั้งแต่แอคจนถึงการเปลี่ยนสกิลต่างๆใช่นะครับผมรายละเอียดก็ตามที่พูดกันไปนะครับผมเมื่อกี้นะครับก็ค่อนข้างดีในหลายๆจุดนะคิดดูออกนู่นจูนนะท่านเลื่อนไปดูนะนี่ December February April จูนเดือน6 3 4 5 6นู่นเราคงได้เล่นอีกสัก3 ซีซั่นมึงจะออกชาติไหนกันแน่วะบางทีก็แต่ที่เขาพูดนะเมื่อกี้ก็คือที่มันช้าเพราะว่ามันต้องใช้กันได้ระหว่างคอสเมติกทั้ง1 และ 2ทำให้มันต้องมานั่งอัปเกรดคอสเมติกทุกวันเลยใครเพราะอะไรเพราะคอสเมติกมันมีแล้วเขาแล้วไปแล้วก็จะเปลี่ยนโมเดลเรื่องชุดเกราะให้มันฟิวตามฟิสิกส์ใช่ไหมมันก็ต้องมานั่งอัปเกรดไปแบบนี้ทุกวันไอ้ส่วนเนี้ยช้าที่สุดแล้วถ้าที่เขาพูดเมื่อกี้นะมันก็เลยทำให้เกมช้าเพราะมันอาจจะแค่อัปเกรดผิดมันก็อาจจะบั๊กได้เนี่ยแต่ตัวเกมน่าจะเกือบจะเสร็จแล้วแต่บั๊กน่าจะเยอะอยู่ถ้าที่เห็นถ้าที่เขาพูดนะบั๊กน่าจะเยอะแล้วก็เขาค่อนข้างจะเอาความมั่นใจไปก็คือมันจะมี7 แอคเลยนะทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ผมรู้สึกว่าวันเดี๋ยวก็ถึงแหละแป๊บเดียวแหละมันไม่นานหรอกอีกประมาณเกือบปี10 เดือนได้เล่นโค้ดเบต้าแต่ผมมองว่ามันช้าไปนิดที่จะไอ้นั่นใช่อัปเดตก็สนุกดีเท่าที่เห็นมีอะไรให้เล่นเยอะแต่มันก็รู้สึกว่าไม่ใช่เกมใหม่เท่าไหร่ผมมองว่ามันไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะลีกนี้ถ้าไม่ได้ไฮไม่ได้อะไรผมว่าไปเล่นเลมเน้นไปเล่นดิวิชั่นช่วงนี้ที่อัปเดตมาใหม่ก็ได้นะเห็นไหมมีอะไรให้เล่นเยอะกว่านะครับผมอาจจะได้รู้สึกหยุดไปก่อนสัก10 เดือนก็ได้นะครับผมนี่ผมมาดูรอบนี้ก็คือเพื่อจะรู้ว่าอยากแต่ผมเล่นอยู่แล้วลีกนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องสร้างตัวแล้วก็เล่นจนจบซีซันพาร์ทของมันนะที่มันเรียกอะไรแล้ววอลพาร์ทวอลพาร์ทของมันก็แค่นั้นผมไม่อยากเล่นจนถึงเอ็นเกมขนาดนั้นแหละหลังๆนะไม่ว่างแล้วก็รู้สึกว่าให้มันเต็มทีเดียวเลยดีกว่าแล้วกูค่อยมาเล่นทีเดียวแบบเอ็นเกมทีเดียวเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็นานๆมาทีไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะครับผมช่องนะครับก็มาเพื่ออัปเดตข่าวสารเฉยๆนะพาร์ทก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมยังเล่นอยู่นะครับสลับกับเดียโบช่วงนี้เล่นเดียโบนะก็เดียโบยังมีโอกาสแก้ตัวอีกสักแพทหน้าไม่รู้แพทนี้อยู่ได้ถึงเดือน9มั้งถ้าจำไม่ผิด90นี่แหละนะครับแพทหน้านู่นเลยถึงจะแก้ตัวเพราะผมรู้สึกว่าเอ็นเกมมันน้อยมากถ้าเทียบพาร์ทเนี่ยตอนนี้พาร์ทถ้าเกิดเพิ่มอีกแพทหนึ่งเข้ามาเนี่ยเล่นได้ทั้งเซนตัมเล่นได้ทั้งปล้นใครนะเซนตัมปล้นที่แบบใหญ่ๆนะเซนตัมปล้นแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่น่าจะใหญ่มากเหมือนกันคือการเอาคู่ต่อสู้มาสู้กันคิดดูยังมีอะไรอีกTower Defenseหรือ
อย่างอื่นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่สำหรับผมผักอะไรพวกนี้มันรู้สึกว่ามันกลายเป็นแบบทางเดินผ่านแล้วมีแค่4 อันนี้ก็ถือว่าโอ้โหโคตรเล่นได้โคตรนานแล้ว เอ็นเกมอ่ะถ้าเทียบกับเดียโบ4ที่แบบว่าก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปถ้าเบื่อก็หยุดอะไรเนี่ยตอนนี้สิลีกใหม่ผมรู้สึกว่ายังของเดียโบยังมีปัญหาอยู่เกมอื่นในตระกูลนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะเท่าที่ผมเห็นนะค่อยมีรู้สึกว่ายังโอฟิล์มอย่าไปสนใจมันมากไอ้ภาพหลอกตาพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยไอ้ดิลิงอัปเดตแพทมาแล้วกี่กิกวะ2.61.1แล้วป่าววะถ้าจำไม่ผิดของมันนะ1.1แล้วไม่ได้แก้อะไรมากรู้สึกว่าแก้บั๊กมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยบั๊กก็คือบาลานซ์คริติคอนอะไรไม่ได้บอกเยอะด้วยนะแพทนะอ๋อเพิ่มเรเทซิ่งเข้าไปเหรออ๋อมีภาษาไทยด้วยแพทภาษาไทยนะอ๋อเรเทซิ่งอันแพทที่แล้วนะครับก็น่าจะซื้อแรมเน้นนะเดือนหน้าผมเกมเดียโบก็เดียโบก็เล่นแหละผ่านก็เล่นเดี๋ยวค่อยเล่นไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าน่าจะช่วงตอนเปิดใกล้ๆลีกนะทีนึงผมไม่สรุปไม่อะไรแล้วไปฟังคุณโอไมเซลก็ได้ฟังใครล่ะเนี่ยจำชื่อไม่ได้เนี่ยเดือดที่ลงทุกวันอยู่เหมือนกันนะอยู่ไหนแล้วแท็กกี้ก็ได้แต่แท็กกี้นี่มันออกแนวแบบว่าเกมอื่นก็มีนะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยก็อาจจะก็แล้วแต่นะครับผม แต่ผมมองว่า เดี๋ยวให้เขาสรุปอีกทีหนึ่งผมรู้สึกว่ามันงานมันยังไอ้นั่นอยู่นะครับผมไม่อยากดูแล้วผมอยากให้มันออกมากกว่า ผมรู้สึกว่ายิ่งดูไปก็เท่านั้นตอนนี้นะเข้าใจที่ผมพูดไหมเหมือนเราดูของเล่นที่เราอยากได้แต่กูไม่ได้มันมาสักทีนะแบบเนี้ยอย่าไปเสียเวลาดีกว่าผมรู้สึกแบบนั้นนะก็เลยไม่ค่อยแหละ เดี๋ยวอาจจะไปลีกหน้าเลยแต่ว่าเล่นแหละลีกนี้เล่นเท่าที่อัปเดตที่สนใจเมื่อกี้ก็คือมีเซนตัมใช่ไหมที่แบบว่ายัดมาเป็นสมุดมาให้เลยแล้วก็อาจจะมีของมาให้อันนั้น1 อันนะที่น่าสนใจแต่ว่าบิวอยู่ที่บิวด้วย2ก็คือ Tower Defense ที่รู้สึกว่า Tower Defense จริงๆทีเนี้ยน่าจะเล่น Tower Defense ได้สนุกขึ้นโดยที่ดาเมจเราไม่ต้องเยอะมากก็ได้ใครนะ70%แต่ว่าอาจจะต้องถึกหน่อยอาจจะต้องเล่นสายแต่ว่าสายโทคุวะเมื่อกี้ก็ถือว่าเดือดมากน่าจะเล่นสไตล์ได้ด้วยเราเนี่ยเพราะมีสไตล์ให้กลายเป็นแบบว่าตีสไตล์2 ครั้งโดยที่แบบเดือดโดยปกติแล้วมันจะเป็นสายอย่างใครนะเบอร์เซิร์กแบบนี้ใช่ไหมที่มีดาเมจเพิ่มแต่ว่ามันเล่นสไตล์ไม่ได้หรือสายอย่างจังเกิลน็อตที่เล่นสไตล์เพราะว่าตัวเองถึกพอที่จะเล่นสไตล์ได้อะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้ทาโกวะเล่นสไตล์ได้โดยที่ไม่ต้องไอ้นั่นแต่เป็นต้องเป็นสไตล์สายธาตุไฟส่วนใหญ่คือเล่นสายถึกได้สายถึกแบบว่าตีแล้วกันคิดดูกันไฟกับกันทุกอย่าง100+2มันบวกได้8ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดดูวิวเมื่อกี้นี่คือดูรายละเอียดนะเนี่ยไม่มีในนี้ต้องไปดูพี่คิดเมื่อกี้ขี้เกียจกลับไปดูแล้วน่าจะมีบิวเดี่ยวนะมันน่าจะมีคอนเวิร์ตเปล่าวะถ้าไฟอย่างนี้คอนเวิร์ตทูโคได้เปล่าวะ
แล้วไปตีนี่แทนฟอร์สอ่ะก็ไม่ได้อีกมันออกแนวแบบตีไฟผมยังรู้สึกว่ามันยังมีข้อด้อยอยู่คือยังก็น็อตมันมีข้อดีตรงที่ว่าแม่งเน้นเกาะไปเลยใช่ไหมจบแล้วก็ไปยัดบอลเชสเตอร์ซะแล้วก็ตีอย่างเดียวจบแต่นี่ไม่ใช่แต่มันมีเฮ้ยสายนี้เล่นได้ดิถ้างั้นน่ะตี2 ครั้งไงสายสกิลตีลูกบอลแล้วตีย้อนกลับมาแล้วทีเนี้ยรอบนี้มีเจมทูรีเทิร์นไงเลยเทิร์นทูมีสายนั้นเล่นได้แน่แล้วว่าเล่นอาวุธ2 มือเลยหรือโล่ผมคุ้มบอกรอบที่แล้วเล่นโล่ถ้าจะไม่โล่ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นสไตล์แล้วมันตี2 ครั้งแล้วมันโอ้โหยิ่งเพิ่มดาเมจเข้าไปอีกนั่นน่ะโคตร powerful ไฟเลยและเป็นไฟที่แบบไม่ต้องติดไฟเป็นแบบไฟดาเมจเฉยๆแล้วก็ให้อาราวอยู่กันไฟไม่ได้อะไรเนี่ยเป็นสายที่น่าจะ powerful ดาเมจมากและถึกด้วยน่าสนใจไม่ต้องใช้พาสซีฟนั้นด้วยพาสซีฟนั้นอาจจะหายไปก็ได้แต่น่าจะเดือดมากคนน่าจะคิดแล้วแหละว่าบิวอะไรได้บ้างเดี๋ยวค่อยไปตามไม่คิดเองนะ ค่อยไปตามเฉยๆโอเคครับผมนะก็จบกันแค่นี้นะครับช่องโมโนวิดก็กี่วันแล้ว1 เดือนกว่าๆนะครับผมก็หวังว่าจะติดตามผมอยู่นะก็ไม่มีหน้าปกเหมือนเดิมนะเพราะว่าก็หายไปนานเหมือนกันเนาะโอเคแล้วก็แค่นี้สวัสดีครับ